الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والمبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, berbagai nikmat yang Allah berikan, engkaki sukkurukiwi, nasaba sitongeng-tongenna riasengnge sukkuru, iyanaritu ripakkegunanai anu engkewe nawerekki Puang Allah Ta'ala ri laleng iya napurioe. Nenniya de' nipakkeguna pappenyameng engkewe nawerekki Puang Allah Ta'ala lo ri anu de'e napurioe Puang Allah Ta'ala. Iyanaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam digolongkan manusia yang paling banyak syukurnya kepada Allah. Batena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukkurukiwi pabberena Puang Allah Ta'ala. Dia perkuat ibadah. Boro-boro ajena massempajang Nabitta, napakkua raja sukkuru'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan narampe Nabitta, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi fa inni atubu ilaihi mi'ata marrah." Makkeda Nabitta, "E sininna to mateppe'e, engka laloko mello toba ri Puang Allah Ta'ala. Iya nasa Nabitta, engkaka mello toba ri Puang Allah Ta'ala wekka 100 ri lalenna tassessoewe." Magi nello addampeng Nabitta ri Puang Allah Ta'ala? Oleh karena iyaro Nabitta merasai 23 tahun batena Nabitta berjuang menyebarkan agama Islam, nangga mupi depa nasipato nennia depa nasibanding sibawa pappenyameng nennia pabberena Puang Allah Ta'ala ri Nabitta. Mega mupi nasa pabberena Puang Allah Ta'ala naiya perjuanganna Nabitta sehingga istighfar ri, melo addampeng Nabitta. Iyatonaro perlu dianjurkan idi. Narekko tungke-tungke purata massempajang, dibacai astagfirullahal azim wekka tellu. Sarekkuammengngi, narekko engka pale tappasala gerakanna sempajatta, tappasala baca-bacata ri lalenna sempajang, mammuare parellu addampetta ri Puang Allah Ta'ala, weddingngi tutupiwi kesalahatta ri lalenna sempajang. Hadirin yang dimuliakan Allah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam simata isalawaki Nabitta. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppunna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'e massalawai lao ri Nabitta. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." E sininna to mateppe'e, engkaki massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta. Oleh karena itu, narekko irampe asenna Nabitta, engka laloki puade makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in." Ri lalenna iya salawai engka tellu risalawaki. Yang pertama, Allahumma salli ala Muhammad, Nabitta, wa ala alihi, keluargana, wa ashabihi ajma'in, nennia sahabatna iya maneng. Sehingga engka makkutana, manengka risalawaki iya duaewe? Iyanaritu keluargana Nabitta, nennia sahabatna Nabitta. Makkedani tu panritata, risalawaki iya duaewe nasaba engkai termasuk tau mogo. Magina termasuk tau mogo? Yang pertama, nasaba engkai nita langsung Nabitta. Yang kedua, engkai mateppe ri ajaranna Nabitta. Yang ketiga, engkai mate ri agamana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga makkeda Nabitta, tuba liman ra'ani wa amana bi. Mopa itu engke mitaka nennia engke mateppe lo ria. Tetapi ri sesena idi, de nengka nirita Nabitta. Pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa tuba liman lam yarani wa amana bi." Nennia lebbi pa upe'na to iya de'e nengka nitaka nasa Nabitta, na iyekia engke mateppe lo ria. Pada-padanna maneng na idi engke hadir. Engkaki de nengka nirita Nabitta, tetapi kita percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya akan mencoba membahas dalam kesempatan ini adalah Bismillahirrahmanirrahim. Pada toha natafsirang ri gurutta bahwa iya Bismillahirrahmanirrahim di dalam Al-Quran ada 1014. Sebagaimana dalam Al-Quran terdiri dari 114. Pas 114 di dalam Al-Quran pun sama terdiri dari 114 surah. Narampe ri gurutta makkeda iyaro Bismillahirrahmanirrahim memiliki makna yang sangat dalam. Pertama, huruf ba. Makkero bana Bismillah itu adalah menandakan asal kejadian manusia. Makkeda iyaro di rupa tauwe ripancajiki pole ri wai sitetti'e. Iyaro wai sitetti'e narekko meloki mabberangi ri padatta rupa tau, de'ga melo malai. Makkedani wai matuna. Tetapi pole ri wai matunewe, itulah lahir seorang manusia yang bisa berprestasi, lahir seorang manusia yang punya keimanan. Pole kotoniro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, pole ri huruf bana Bismillahirrahmanirrahim menandakan bahwa idi rupa tauwe asaletta seddimi. Asaletta pada-padai. Oleh karena itu, idi rupa tauwe de sisa-sisa nawedding riangga mariase aleta, kemudian ripakariawe padatta rupa tau. Iyana narampe Puang Allah Ta'ala, "Wala tamshi fil ardi maraha." Janganlah engkau berjalan di muka bumi ini dengan sombong. "Innaka lan tahrikal arda wa lan tablugal jibala tula." Sesungguhnya engkau tidak akan mampu menembus bumi dan tidak akan mampu mencapai setinggi langit, setinggi gunung. Apa artinya? Bettuanna lolaki ri lebo'na tanaewe engkaki pappada-pada manengngi padatta rupa tau. Kenapa? Karena Allah hanya membedakan, "Inna akramakum indallahi atqakum." Seppu'e bawa perbedaan manusia di hadapan Allah. Saya teringat dengan satu kisah dalam kitab Al-Hikam. Narampe anre gurutta Al-Syabili, makkeda engka seddi to panrita, engka seddi ahli ibadah. Begitu banyak ibadah yang dia lakukan, sehingga riwerengngi kalebihan ri Puang Allah Ta'ala, narekko jokka ri pallawangenna tangnga essoewe, engka ellung lawaiwi. Ya, tentu idi depa nengka nirita sikampotta engka pappada ero. Tetapi itulah kelebihan yang diberikan oleh Allah. Tetapi engka sewa wettu engka seddi makkunrai, makkunrai salah. Meloi toba ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai, iyennae makkunrai salaewe, weddingamma naga maddeppe ri to panritewe, ri ahli ibadaewe, sarekkuammengngi engka nasehat wala supaya sadarka, talingaka, tobaka ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi apa yang terjadi? Wettunna maddeppe ri panritewe, ri maddeppe ri ahli ibadaewe, makkedai ahli ibadaewe, "Eddekko, aja maddeppe ria. Kamu tidak pantas duduk bersama dengan saya. Nasaba iko makkunrai salako, iya ahli ibadahka, mareppeka ri Puang Allah Ta'ala." Setelah dia ucapkan perkataan itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada Rasulullah bahwa sesungguhnya iyaro tauwe ahli ibadaewe rihapusi, itolai appalanna ri Puang Allah Ta'ala, kemudian toba'na iyaro nae engke makkunrai sala itarimai ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyaro na ellungnge lawai to panritewe ahli ibadaewe berpindah menaungi makkunrai salaewe yang sudah bertobat kepada Allah. Ini artinya bahwa aja lalo nengka rupa tau, narekko yangga'ni maega ibadata, mega pakkasiwiatta, lalu kita menganggap bahwa orang lain itu jelek, orang lain itu tidak ada apa-apanya. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, iyatonaro passabar setangnge. Di dalam suatu riwayat dikatakan, sebelum setan itu dilemparkan keluar dari surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia sudah beribadah 60.000 tahun lao ri Puang Allah Ta'ala. Nakala maneng mopa pakkasiwiatta setangnge. Tetapi, magi pale naipessu ri suruga kemudian menjadi makhluk yang dilaknat oleh Allah? Nasaba wettunna isuro sujud ri Nabi Adam, dia mengatakan, "Ana khairum minhu." Eh, Puang, malebbika na iya Nabi Adam. "Khalaqtani min tin wa khalaqtahu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Ipancajika pole ri apiwe, sementara Adam ripancaji pole ri tanae. Na iya apiwe malebbi na iya tanae. Karena menganggap dirinya lebih hebat, lebih baik daripada Nabi Adam, ainaro passabarang dilemparkan Allah Subhanahu wa Ta'ala keluar dari surga, kemudian menjadi makhluk yang dilaknat. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatonaro passabareng Fir'aun laknatullah alaih adalah manusia yang sombong dengan jabatan. Riwerengngi jabatan ri Puang Allah Ta'ala, tetapi dia mengatakan, "Ana rabbukumul a'la." Iyana naseng puammu kaminang matanre. Riwerengngi jabatan, nangkai puang alena. Ya, biasa toni tu idi rupa tauwe engka jabatatta, tappa yangga toni alewe. Yakko jokka te mangolo, de tamelo mangolo, de tamelo siruntu narekko de naroko-roko tauwe. Biasa to cedde engka yala sifa'na ero Fir'aun. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah, ayeuna Fir'aun juga termasuk adalah makhluk yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi, engka seddi riwayat rampe makkedae, sewa wettu Iblis dengan Fir'aun alaih, laknatullah alaih sedang bercakap-cakap. Makkedai Iblis, "Eh Fir'aun, engka mopa tau lebbi majai naiko?" Makkeda Fir'aun, "Wah, engka mopa ga pale tau maja naiya?" Nawanggani aleku nasaba wangga aleku Puang, tentu Fir'aun juga mengatakan bahwa ada Tuhan selain dia, tetapi nasaba keangkuhan dan kesombongannya sehingga menganggap dirinya Tuhan. Makkeda setangnge, makkeda Iblis, engka mopa tau pole ri umma'na Muhammad matu malebbi mopi Fir'aun na iyalena. Makkutana Iblis, makkeda niga na iyero? Makkeda iyanaro tau, tau engkewe simata mallo lesuni tauwe melo addampeng ri alena, tetapi de naddampengiwi padanna rupa tau, padahal mallo lesuni tau melo addampeng, itu katanya lebih buruk ketimbang sifat-sifat Fir'aun. Inaro passabareng, narekko engka tau melo addampeng, idi taddampengi. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala sendiri maraja addampeng, apalagi di padatta rupa tau. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian huruf sin. Maka ero huruf sin adalah menandakan bahwa hidup manusia itu pura si mariase, mariawa si, mariase si, mariawa si, berganti silih berganti. Sebagaimana bergantinya siang dan malam, bergantinya kehidupan manusia kaya dan miskin, bergantinya kehidupan manusia antara pole yase, pole yase, begitulah seterusnya kehidupan manusia. Narekko mapeddiki, aja mota masara, appallauki engka matu nengka wettu minri darajata. Begitulah seterusnya. Kemudian huruf mim itu adalah merupakan al-maut, amatengengnge. Sininna rupa tauwe pasti matu naalami maneng ero amatengengnge. Al-mautu babun wa kullun nasi dakhilu. Maut itu adalah suatu pintu dan setiap manusia akan memasukinya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa kulla syai'in hasadun hasadu ummati baina sittin wa sab'in." Setiap sesuatu ada masa tuanya, dan masa tua dari umatku itu adalah umur 60 sampai 70 tahun. Narekko engka umurta 60, berarti siap-siap menghadapi yang namanya sakaratul maut. Tetapi de wedding mancaji ukurang umurue nasaba mage tidak ada satupun orang yang tahu kapan dirinya meninggal. Inaro amatengengnge. Sehingga suatu saat Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, wettunna nitawi iyaro nae manu-manu'e manre ri seddie anre, makkeda pangulutta Abu Bakar, "Eh, manu-manu, alangkah begitu bahagianya engkau. Eh, nyameng pappeneddimmu, eh, manu-manu. Nasaba mage mupoji manre tegi-tegi mupoji anrewe, na iyakiya de nacallako Puang Allah Ta'ala." De napada idi rupa tauwe, apa yang kita makan, apa yang kita lakukan, apa yang kita ucapkan, semuanya nanti diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makko manenni ro idi, sininna kehidupanna rupa tau. Inilah kematian. Iyatona amatengengnge mancaji pappangaja lao ri seseta maneng makkedae, kehidupan manusia hanyalah sementara. Tetapi betul sementara, tapi itu menentukan kehidupan kita selanjutnya. Sementara memang cinampemi, tetapi menentukan kehidupatta matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian Ar-Rahmanir Rahim, itu bermakna bahwa iyaro Puang Allah Ta'ala memiliki sifat pengasih dan penyayang. Tetapi bedanya Ar-Rahman dan Ar-Rahim, iyaro Ar-Rahman napatattale Puang Allah Ta'ala pammasena, pappenyamenna ri wanua lino. Contoh, matahari. To selleng togi, to kafere togi, massempajang togi, to de nassempajang, tetap engka manengngi nasinari dengan matahari. Matahari itu adalah pammasena Puang Allah Ta'ala, nikmatnya Allah. Tetapi karena rahmat itu menyeluruh kepada manusia di dunia ini, mata essoewe nakenna maneng, kafere togi, selleng togi, matinulu massempajang, arena de, tetap disinari oleh sinar matahari. Tetapi sifat Ar-Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya berlaku nanti di hari kemudian bagi orang-orang yang beriman kepada Allah. To engkewe matinulu pegau'i parentana Puang Allah Ta'ala, iyena matu engke riamaseri Puang Allah Ta'ala, nennia pammasena Puang Allah Ta'ala, engke maraja inaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah, baik kesimpulan dari khutbah ini bahwa sesungguhnya idi rupa tauwe, Diciptakan dari satu hal yang sama, dari suatu titik, dari suatu wae sitetti'e, berarti manusia memiliki derajat yang sama sesama manusia, yang membedakan hanyalah takwa kepada Allah. Yang kedua, bahwa sesungguhnya kehidupan manusia silih berganti, pura si mariawa si, pura si mafetta, macakka si. Kemudian manusia senantiasa diintai oleh maut, kematian, makkeda aga, sininna rupa tauwe pasti matu narapi riasengnge amatengeng. Kemudian ri lebo'na tanaewe Allah melapangkan rahmatnya, nanti pi matu ri munrina Puang Allah Ta'ala, nawerekki pammasena Puang Allah Ta'ala bagi orang-orang yang beriman. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.